Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin Baibal kan rel hngami Biathlam a ngan 20, a hme pakhat in pali, 11 in a ngan 21, a hme pahnih tiang. Cun vanmi pakhat vancung in a rung ṭum i dongh hngal lo khur tawh le cikcin nganpi aa put kha ka hmuh. Rulhreu, limkeng kha a tlaih i kum 1000 a hren. Cu limkeng cu khuachia asiloah Satan kha a si. Vanmi nih cun dongh hngal lo khur chungah khan a thlak i kum 1000 kha a dih hlantiang mi kha a hlen khawh ti hna nakhnga lo a hrenh i ca a khenh chih. Cu hnuah cun tlawmpal chuah a si te lai. Cun bawiṭhutdan hna le a cung i a ṭhumi hna kha ka hmuh hna. Annih cu biaceihnak nawl kha pek an si. Jesuh nih a phuanmi biatak le Pathian bia an chim ruangah thahnak a ingmi thlarau hna zong kha ka hmuh hna. Sahrang kha an bia lo, a milem zong an bia lo. An cal le an ban zongah sahrang hmelchunhnak kha an ngei lo. An hung nung i Khrih he cun siangpahrang bantukin kum 1000 chung uktu bawi an si. Biaceihnak hmanung bik. Cun bawiṭhutdan rangpi le a cung i a ṭhumi kha ka hmuh hna. A cung i a ṭhumi hmaika cun vawlei le van kha an zaam i an um ti lo. Cun mithi mi kha a ngan he a hme he bawiṭhutdan hmai i an ṭhut kha ka hmuh. Cauk kha an kau hna. Cun cauk a dang pakhat nunnak cauk zong kha an kau ve. Mithi cu an rak tuahmi cauk chung i aa ṭial ning khan an bia an ceih hna. Cun rili nih a chung i a thimi kha a hun chuah hna. Thihnak le mithi khua zong nih khan an hrenmi mithi kha an hun chuah ve hna. An dihlak in an tuah ning cio khan an bia an ceih hna. Cun thihnak le mithi khua cu mei tili chungah khan an paih hna. Hi mei tili hi thih voihnihnak cu a si. Nunnak cauk chungah an min aa ṭial lomi paoh cu mei tili chungah cun an paih hna. Van thar le vawlei thar. Cun khuathiang Jerusalem thar kha Pathian sinin vancung in a rung ṭum cu ka hmuh. Va ngei lai ngaknu nih a va ding ton awkah aa ṭamh bantuk khin aa ṭamh. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 21, a hme 29 in 33 tiang. Cun Jesuh nih hi tahchunhnak bia hi a chimh hna i, Theipi kung le thingkung dang hna kha ruat hna hmanh u. Hnahte an hun lak nan hmuh tikah ṭhal a chuak dengmang cang ti kha nan hngalh. Cu bantukin hi thil hna an hung um kha nan hmuh tikah Pathian Pennak cu a nai cang ti kha nan hngalh lai. Mah hihi philh hlah u: hi thil vialte hi atu i a nungmi hna nan thih dih hlanah hin a tlung lai. Van le vawlei cu an rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia cu an rawk lai lo, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Tucaan cu halmi tete zai hla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Bawipa Jesuh Khrih vailam ti lo cu hon hlawppi ding dang tlaihchan ka ngei lo. Cu vailam thawng cun kei cu vawlei ca a thimi ka si. Vawlei zong a thi ve. Jesuh Khrih lawng hi a ka dawtu Bawi, amah sin ti lo hnangamnak um lo. Jesuh Khrih min lawng. thangṭhat mualphonak sersiatnak lakah mah thihnak vailam put cu kai thim ee. Jesuh Khrih lawng hi a ka dawtu Bawi, amah sin ti lo hnangamnak um lo. Jesuh Khrih min dawh kei caah khamnak, amah min lawng hi ka thangṭhat ko lai. Nun chung caan tawite sual le nuamhnak cu ka Bawipa Jesuh min ruang i tuar cu kai thim deuh e kal vari vailam tla ruahchannak laksawng sui zoh in Jesuh Khrih lawng hi a ka dawtu Bawi, amah sin ti lo hnangamnak um lo. Jesuh Khrih min dawh kei caah khamnak, amah min lawng hi ka thangṭhat ko lai. Vawlei kaltak in zul kan duh Bawipa, mah zawn ruahnak le nuamhnak kaltak in thangchiat mualphonak sersiatnak lakah mah thihnak vailam put cu kai thim ee. Jesuh Khrih lawng hi a ka dawtu Bawi, amah sin ti lo hnangamnak um lo. Jesuh Khrih min dawh kei caah khamnak, amah min lawng hi ka thangṭhat ko lai. Jesuh Khrih lawng hi a ka dawtu Bawi, amah sin ti lo hnangamnak um lo. Jesuh Khrih min dawh kei caah khamnak, amah min lawng hi ka thangṭhat ko lai. Amah min lawng hi ka thangṭhat ko lai. Atu cu chungkhar kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Fale cungah nulepa ṭuanvo. Nulepa hna i a biapi bik ṭuanvo cu Pathian remruat a simi fanu fapa rosung hrin awk fale hna hmailei nunnak dawhter ding le an nunnak zohkhenh kilven piak awk kha a si. Fale hna hmailei an nunnak dawhter dingah fimthiamnak, nunning ziaza, thinlung lei le Pathian ṭihzahnak hna cu a biapi bik an si. Fale zohkhenh tikah nulepa nih dawtnak, theihthiamnak, ngaihthiamnak le lungsau thinfualnak hna kha i tlaih zungzal awk a si. Hi vialte i tlaih khawh lo ahcun a fimmi fale si ding an fawi lai lo. Fale caah a ṭha bik le hmual ngei bik cawnpiaknak cu nu le pa hrimhrim ah a ṭha bik in nunpiak kha a si. Lamhruai cawtum ding tein a kal lawngah hnuzul cawrual ding tein an zulh lai. Fale ṭhat lo nu le pa kungtlung timi tuanphung bangin a ṭhami nupa thawng lawngin fale ṭha an chuak zungzal tawn. A ṭhami nupa hna in fale ṭhalo an chuak thiam ve nain a har ngai. Khrihfa innchungkhar ah nupa hna cu thawngṭha Baibal asiloah hmasa bik Pathian bia cawnpiaktu dama saya sayama an si. Nupa hna caah a ṭha bik mission rian cu fale hna kha an ziaza a ding i Pathian ṭihzahnak an ngeih ding caah cawnpiaknak rian nakin a dang a biapi deuhmi a um ti lo tiah E. G. White nih a ti. Baibal nih a cawnpiakmi fale cungah nu le pa hna ṭuanvo cu Efesa a ngan paruk a hme pali ah nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiak he tu khan ṭhanter hna u. Phungthluk bia a ngan 22 a hme paruk in a zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah cucu a pialtak ti lai lo. Chimhhrinnak a ngan 30 a hme pakhat in pahnih, pariat, pakua, 13 in fapa a dawmi nih atu le tu ṭhiṭhet fung in a tuk i a chimhhrin tawn. Cuti a tuah lawngah amah cu ni nikhat ah a fapa caah a hmai hngalpi te lai. A fapa kha ziaza ṭha a sitermi cu a fapa sinin a theipar a zun te lai. Cu hnuah a theihhngalhmi a hawikom sinah a hmai a hngal lai. Hrem rih lomi rang cu fial a har. Chimhhrin loin a ṭhangmi fapa zong hruhhrangmi an si. Na fa kha na dawt tuk ahcun thinphang thlalau in an chiah te lai. A nawl na ngaihpiak tuk ahcun na ngaih an chiatter te lai. A hnu ah fakpi in naa ngaichih te lai. Na fapa cawnpiak law a ṭhami muisam ah ser. Cuti lo ahcun a sualpalhnak hna nih na lung an fahter te lai. Nu le pa cungah fale ṭuanvo. Baibal nih a cawnpiakmi fale nih nu le pa cungah tuah awk ṭuanvo hna cu Matthai a ngan 15 a hme pali in cucaah cun na nu le na pa kha va upat hna, a nu siseh, a pa siseh, a cawng oihmi cu thah siseh, tiah Pathian nih a ti. Fimnak a ngan pakhat a hme pariat in pakua ah ka fapa na pa a chimhhrinnak kha ngai law na nu cawnpiaknak kha hlaw hlah. Cu chimhhrin cawnpiaknak hna cu na caah aa dawhmi lupawng le rumra ngeimi hngawngngoih an si te lai. Chimhhrinnak a ngan pathum a hme pakhat in 16 ah ka fale hna kan chimhhrinnak kha ngai u. Kan chimhmi hna nan zulh ahcun nannih cu khamh nan si lai. A pa a upatmi cu a sualnak caah aa pekchanh bantuk a si i a nu a upat i a ṭihzahmi cu chawva tampi a khongmi an si. A pa kha a upat i a ṭihzahmi cu an chan a sau lai. A nu kha a upat i a conglawmhmi cu Pathian nawl a ngaimi an si. Na pa kha na hmurka le umtu ziaza in upat tuah. A thluachuah cu na cungah a tlung lai. Zeicahtiah pa pakhat thluachuah cu fale i hmailei nunnak lam kha a tluanter. Asinain nu pakhat chiatserhnak cu nannih a hrampi tiang a phawi khawh. Ka fapa, na pa kha a tar tikah zohkhenh tuah. A nun chung vialte a ngaihchiatter hlah. A molh cang hmanh ah lungsau tein zohkhenh ko. Na ngan a dam lioah amah kha hmaizah upatnak ngeih loin um hlah, zeicahtiah a pa kha daw tein a zohkhenhmi cu Pathian nih a philh bal hna lo. Cucu na sual thianhnak nawl na hmuhnak a si te lai. Sifah harnak na ton caan ah Pathian cu na pa na rak zohkhenhnak kha a philh lo i an khamh te lai. A pa zohkhenh loin a hlawmi hna cu Pathian serhsat le fahter a si. A nu kha a thin a huntermi cu Pathian chiatserhnak an ing lai. Chimhhrinnak a ngan pasarih, a hme 27 in 28 ah na pa kha na lungthin dihlak in upat tuah. An hringtu na nu intuarnak kha philh hlah. Hi na nu le na pa sinin hrin na si kha i cinken zungzal. Na ca i an rak in tuahpiakmi vialte kha zeitindah lehrulh na cham hna lai? I ṭhitumnak cu aa khat lomi minung pahnih le thinlung pahnih hna kha aa khah khawh dingin funtommi a si bangin a fawi lomi funtomnak pakhat a si. A nuammi innchungkhar sernak cu a thuk a kaumi thil pakhat a si nain nu le va, nupa le fale dihlak hmunkhat ah i zuam in umnak, i funtomnak in a nuammi innchungkhar ser khawh a si. Innchungkhar ah nu le va, nupa le fale hna nih kokek nih a pekmi ṭuanvo hna kha cawn le theih in ralring tein tuah khawh lo ahcun a nuammi innchungkhar pakhat an ser kho lai lo. Pakhatkhat nih a ṭuanvo a tlolh ahcun innchungkhar ah lunglawmhnak a reu lai ti a fiang ko. Innchungkhar ah zei thil, aho nih chungkhar buainak a chuahter i cu buaibainak hna kha zeitindah fianter ding a si lai tiah aho mifim thiam hmanh nih nihin tiangah dikthliar tein an langhter kho rih lo. Cucaah a nuammi innchungkhar ser a duhmi hna nih an ngakchiat lio tein nu le pa ṭuanvo hi zeidah a si? Nupa kan si tikah fale kha zeitindah kan zohkhenh hna lai? Chungkhar a hrawktu, a buaitertu hi zeidah a si? Cu buaibainak hna kha zeitindah kan fianter lai? Innchungkhar a nuam i a hninghnoter khotu thil hna cu zei thil hna dah an si tiah i ṭhitum hlan ah le chungkhar ser hnu zongah cu buaibainak hna kha lungthin ṭha tein fianter buin a nuammi innchungkhar pakhat nan ser khawh cio nakhnga a nuam, aa lawmmi innchungkhar ser a duhmi mino hna caah tinhnak he ka ṭialmi a si. Fale cungah tuah awk nu le pa ṭuanvo. Hi ngakchia tete pakhat hna hi keimah an ka zumhnak a pialter ta hna lai. An hngawng ah facang rialnak lungtum nganpi i tlaih hna sehlaw rili chungah paih si hna sehlaw an caah a ṭha deuh lai, tiah Matthai a ngan 18 a hme paruk ah kan hmuh. Nu le pa hna cu fale nih an herhmi eidin, hruk-aih, hnipuan vialte kha damhpiak a si. Cu ṭuanvo cu aa ṭhenmi nu le pa hmanh nih tuah awk rian a si. Ṭihnung ral zong in an khamhpiak. Nu le pa nih fale zohchunh awk tlak in um awk an si. Biaknak he pehtlaimi kha dikthliar tein tuahnak in zohchunh awk tlak hmuhsak awk an si. Tahchunhnak ah, Missa hmaante kainak, midang zawmhtaihnak, ritthai sii hmannak hna hrial ding an si. Fale hmai ah nunning i ralrin peng awk a si. Fale caah a dikmi Catholic chungkhar pakhat a si lai. Catholic inn cu Pathian le biaknak hna a biapi in chiahnak hmun a si. Catholic inn ah vailamtah zuk hna, Jesuh, Nu Mary le mithiang hna hmanthlak chiah awk aa tlak. Khrihfa inn ah fihnung hmanthlak hna, nithla relnak calendar hna, fihnung magazine le cauk hna chiah ding a si lo. A ṭhami cauk, Bible, Catholic magazine le thawngzamh ca hna chiah ding a si. Fale hrin an si cangka in tipilnak pek colh ding a si. Ngakchia tipil pek ding in caan tlaiternak cu sual pakhat a si. Biana ah, a chuakka naute pakhat a nunnak caah thinphang a si sual ahcun siangbawi nan auh colh lai. Siangbawi a um lonak ah pakhatkhat nih tipilnak pek khawh a si. Aa tlakmi midang pakhatkhat an um lo sual ahcun nu le pa nih pek khawh a si. Tipilnak a petu cu Catholic a si lai. Biaknak dang chungin a si ahcun Catholic phung in tipilnak a pek lai. Ngakchia a cal ah tithiang asiloah ti voithum tiang a bunh lai i Pa, Fapa, Thiang Thlarau a min in tipilnak kan pek tiah a chim lai. Ngakchia kha sualthlah le Bawipa thisa cohlang peknak Thiang Thlarau thazaang hmuhnak ding nan cawnpiak lai i nan forh zungzal lai. Thlacamnak nan cawnpiak hna lai. Thlacam ṭimi innchungkhar lawng hmunkhat ah an umṭi tiah tuanphung a um bantukin nifate cam dingmi thlacamnak hna kha innchungkhar dihlak nih hmunkhat tein camṭi ah a ṭha. Catholic Khrihfa ṭha an si khawhnak dingah nifate rosary camṭi awk a si. Zarhpini fate nidang ni zong misa kai ding nan forhfial hna lai. Tlamtlingmi konglam a um lo paoh ahcun misa tlolhter ding an si lo. Adventu ni, vutcam puai ni le ulh caan chung i cacawn ningani hna ah sa ulh ding le sual i ngaihchih ding nan cawnpiak hna lai. Aa tlakmi sianginn ah chiah awk an si i Sunday School le Pathian bia cawnnak ah nan thlah lengmang hna lai. Catholic bu chungah i ṭhit um ding nan forh hna lai. Catholic pakhat cu siangbawi pakhat le tette pahnih hmaika lawngah lehthahnak nawl a ngei. Fale nih ṭhitum ding a chim ahcun nu le pa nih siangbawi pakhat he nan tonter hna lai i cawnpiaknak a in lai. I ṭhitum ding asiloah Catholic kong a theimi he lawng i ṭhitum awk a si kha forhfial awk a si. Fale kha hramhram in ṭhitumtertu nu le pa cu sual ngan an tuah. Ṭhitum lehthahnak he pehtlai in Khrihfa phung kha fale nan cawnpiak hna lai. Lehthah hnu ah fahrin ding zong nan forh lai. Nu le pa cu mah chungkhar nun a harnak ruangah phunzainak te hna nan hrial lai. Chungkhar ṭuanvo ah capo zong nan saih lai lo. Nu le pa nih fahrinnak cu chungkhar ah a sunglawimi thluachuah a si kha nan hmuhter hna lai. Fa ngeih ṭhannak cu innchungkhar dihlak lunglawmhnak caanṭha ser a si. Fale ṭhitumnak caah nan timhlamhpiak hna lai. Lehthahnak kong he pehtlaimi ṭuanvo kha hmurka in siseh, zohchunh awk tlak in siseh cawnpiak awk a si. Innchungkhar rian he pehtlai in thianhhlimnak, chuankhinnak, thilṭhitnak, ngakchia zohkhenh ning, caan hmaante umkalnak, takpum thianhlimnak hna nan cawnpiak hna lai. Nu le pa kongkau nan cawnpiak hna lai. Nan cawnpiak tik hna ah nu le pa thil a sunlawinak le a biapinak kong kha papek ding a si. Nunnak he pehtlaimi biahalnak zong nan leh hna lai. Ngakchia kumkhua he aa tlakmi bialehnak a si lai. Theihhngalhnak caah zumhtlak tein nu le pa an bochan dingah caan nan serpiak hna lai. Fale kha sual nan phaw hna lai lo, a bik in fihnung, duhnung lo, sual ṭhalo tuahnak in nan khamh hna lai. Hawikom ṭhalo nan khamhpiak hna lai. Puitling a si rih lomi fale hna nu le pa kong cawnpiaknak in nan khamh hna lai. Zeicahtiah kumtling lo ngakchia hna nu le pa kong cawnpiaknak cu ningzah ṭihnak a lohter i sualnak tuah dingah hnahnawhternak pakhat a si. Fale sualnak nan remhpiak lai. Cu ṭuanvo tlolh cu a nganmi sual tuah a si. Dinfelnak, nawlngaihnak, hmaannak, nunthiannak, hruk-aih ralrinnak hna nan cawnpiak hna lai. Cu hna cu tuan tein cawnpiak a herh i atu le atu ralrin nan pek hna lai. Midang thil le nawlngaihnak kha upat thiamnak nan cawnpiak hna lai. Hi kong ah nu le pa tampi cu zohchunh awk tlak lo an tuah caah sualnak an tuah a si. Nawlngeimi vialte upat thiamnak nan cawnpiak hna lai. An i dinhnak hmun nan serpiak lai. Hawi ṭhalo nan hrialter hna lai. Khrihfa inn cu ngakchia hna zatlang komh ah a biapimi hmun a si. Cucaah cu inn cu hawikom hna zalong tein an ṭhutdirnak hmun a si awk a si. Siangbawi asiloah sister asiloah brother si duhnak ngeih ding nan forh hna lai. Innchungkhar pakhat ah siangbawi, sister le brother pakhatkhat a ummi Pathian nih nulepa sin a pek khawhmi vel lakah a sunglawimi thluachuah pakhat a si. Ngakchia kha cu bantuk thinlung duhnak in lampialternak cha in nulepa nih tha pek ding an si deuh. Zinglei ni ceu dawh khi ka ca zei um hnga maw? Zanlei ni liam zong khi. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.